Horas amang inang na tua-tua nami kabarta sonari siak dokan puji Tuhan molo kurang siat tita dung tabege hatani Tuhanon gabe tabba semangat tita jala malum pakilatta alani taparade ma rohatta jumolo mahita martangiang di bagasan rohatta be. Amin. Marede mahita, masuk mahita tu PHD lansia HKBP Kramat Jati tanggal 15 September 2022 tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 504 ayat sada. Asini rohama di hamu dot dame nasihat Tuhan debata amat tai dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamuna amanami inanami masuk mahita tu majaha hatani debata jala tapa husor-husor di bagasan rohatta ima nanene siam buku Jakobus bidu 5 mamuka maisian ayat 10 tolu satrodi tu ayat 10 walu hujahama salut ni tupukon tatangihon ma. Gogo ni tangiyang molo adong di tonga-tonga muna na manaon na porsuk martangiyang ma ibana molo adong na marlas ni roha maredde ma ibana molo adong na marsait di hamu di jo ma akasitua ni huriai asa ditangyak kon ibana di dapol ma ibana dot miyak marhite-hite guar ni Tuhani dungi panguluon ni tangiyang haporsionima na marsahiti jala paheon ni Tuhanima ibana sesama nang dosana molotung adong diulahon atong masitopotad dosa mahamu dohot masitangyangan asa malupamu na margogo situtudo tangyang ni partigor molo dihaburjuon jolma do si Elia sabakko do tita gogo do ibana martangiyang unang jolo ro udan jala dang ro udan ditanui 3 tahun 6 bulan lelingna dungi diulahi ma martangiyang jala dilehon langitima udan dungi di patubuhon tanuima parbuena ima sahatna di hamuna amanami inanami na tua-tua nami asalam hibul jala hipu panatapatta manang fokus ni turpuk tahun naing botot tam secara umum sakap do tujuan ni surat Jakobuson. Ya surat Jakobus ima sinuraton jalat tinongos ni naposo ni debata na margoar Jakobus di partikian ni huria na parjoloi. Ya apala unok situhu ni surat Jakobusi ima surat na marisi poda pangajarion dot petunjuk taringot tu songo dia mah halak na porsea manang huria ni Tuhani. Ya mangolu jala marsaur tu sude dongan na jolma molo tajaha sude
surat Jakobuson torang jala konkret do aka petunjuki ima unang medebu tupat delean molo masa hapogoson unang olo talu manang menyerah molo masa pangucunan hapursiaon asa ta popomi muruk dot rimasi unang mangadop tunamora jala unang marhu ni roha napogos haholongi ma donganmu jolma rajai ma dila dot hagiot ni daging hapursiai ma bisuk nasiat Tuhani alo ma sibolis jala unang pateal dirim urupi ma napogos jala benget ma pai ma haroro ni Tuhani pangyakon ma aka na marsitaonon. Jadi apalah astuan ni surat Jakobusima hapursiaon ikon mangulu jala marpambahenan hapursiaon naso marpambahenan na denggan ima hapursiaon naung mate guarnai alani disosoi jala ditantang surat Yakobus do ganup na porsia asa mangulahon patik na rumikot na tarsurat di bibir tain ima asa makaholongi dongan jolma doson dirina sadiri songon naung digubarhon na digijangi ditongos si Jakobus do surat na on ujui tu na 10 marga 12 marga na di parserahan na nidok na 12 marga di son amang inang dada marga ni Israel na 12 alai aka huria ni Kristus naung makilala hadirion na songon panean pewaris tradisi Yahudi ido ya turpukon ima paingoton hita saluhutna asalam marsitu tu makahuluhon haporsiota di bagasan habengeton ni roha di hapursuhon tarlumobi ma paimaon haroro ni Tuhani di ayat 10 sada saat rodi tu 12 ta parhatua do aka naung marhabengeton mertua do aka naporsia naung marhabengeton amang inang ay dada siyan hagogoon na sa bing ro habengeton ni alay tung parbue ni haporsyon na manguluido uban jupang habengeton ni rohai alani gabelampolin haporsyot tay jala patar di si hapataran marhite habengeton ni rohai di bagasan ngolu si ganup ari naing dohonon na iya aka na marhabengeton nima aka na porsia nang takas manada debata dohot huaso hagogon na di hamuna amanami inanami ido ubain di patudos si Jakobus do ngolu habengeton ni na porsiai tu ngolu ni si Job takas do taboto di ujung ni perdalanan na berat dot si taonon na dok na binolus ni si Jopon na binay ni Tuhani ay para si roha bolod do Tuhani jala partaluk ni roha denggan do taparata-rata parningotatta taringot tu ngolu parsorion ni si Jopon di buku Job di padan narobiih asasiani boy lam umura atusatta amang inang songo dia ma ngolu habengeton ni si Jopi jala marhitei boy lam taawon huhut patuguhon haporsyota diragam ni haporsuhon na taadopi di bagasan ngelutta ditiki on songon ruas ni lansia hita nuaing nang gajang umurta dileo Tuhani totu boydo tumakas tagobarhon jala tahilala di pardalanan ni ngeluttai satu tikion songo dia ma haporsyotai mangolu di tonga ni aka namasa naung tabolusi amang inang jala parbue ni haporsyon na lamtang ima habengeto ni roha saat rodi ujungna laos di bagasan habengotonido boy jupang as ni roha siat Tuhani laos di sido puncak dot ujung ni habengotoni ubay na lidok si Jakobus ta parhatua do aka naung marhabengeton
Ragam do na masa ta adopi di tiki sonarion amang inang. Tarlumobi mangadopi akatantangan ni hamajon na ta adopion. Na hatop muba-uba jala roha nang sikap tapi boy hatop muba-uba ala so bagas haujani hapursyota. Laus domu tusi ta adopi do mara bolon na 2 tahun na parpudion ima pandemi COVID-19 siaon. Sonari nunga mulai menurun. Nama bain macai borat ngolutta doh dipar saurata dot dongata jolma. Nunga gudang nagabe korban marujung ngolu alani kopiti. So bolas adupatta akan nama rujung tungpe si sohota nasida sude nama sai gabe si taunon bolod doi na dok di hita salutna. Alay marhite turpukon amang inang dijujui do hita sude na asa ta pangasahon ma hapor syotai asa hita marhabengeton mangadopi na masa marpakirimon jala marsi hohot holan tutuhan tai. Di hamuna amanami na nami. Di kondisi dot situasi na gok tantangan jala hatop mubau-baon huhut odam-odam manang ancaman di namasahon pakorhoni pandemi COVID-19 buido tahilala terancam sikapta jala humutur goyang haporsyot tai gabe terancam nang integritasta ujungna gabe meol-meol ma nang hadiriota tuaka namasai dipaingo dohita salutna halak namar habengeton ditongani aka hasusaani dot hamauloni ima akana toktong tugu integritas na dang meoleol konsiste doi pandapot na ala tugu do ojahan haporsyonna asa dang gabe olohita ma nolon-nolon manang tuahapi hapursyota patuguhon hita madok olo hot mai olo ya hata dang hot madang asa unang madabu tuuhum hitaon alani aka halak na marhabenge to do natoktong marnida jala mga tusip aka namasa marhite hapursyonna ima hata ni debata ay hata ni debatado gabe ojahan ningolutta amang inang lobi do pesian si Job di papatar jala dihanguluhon Tuhan Yesus do habengeton nasikop ay nang di tahun na haciti jala diparsilakot do ibana jala manaw-naw do tuhat taib di bagasan habengeton satu nasikop marujung ibana di hau pinor silangi alay diari patuluon hehe do ibana siya namate marhiti hagogoon bolon ni debata amai jala gabe si palua di ganup na porsia na takas marhabengeton sat rodi ujungna hamuna amanami inanami di ayat 10 nomi di dok margogo masirupan alani hapursyaun marhagogoon do hapursyaun na siya Tuhani ay Tuhani sa diri na papatarhon wasona molo tapangasaon ibana di tongan yak kasi taunoni. Alanido diajari hita asa masitangyangan molo adong manaon na porsuk. Tatangyakon ma akan na manaon na porsuk asa dapotan hagogon dot habengeton ibana sian debata. Akan na maras ni roha marede ma ibana mamuji debata. Lapatan na porsia na dapotan pasu-pasu sian debata ikon di paserep rohana dipuji ma debata madok moliate molo adong namar sahid di joma situa ni huria manang parhalado asa ditangyakon namar sahiti termasuk di joma pedita dada holan situa na boy do borhat nang aka ruas pe lau madulo akan namar saiti sada hapataran do tanggung jawab dui diaka halak na porseya taringo tu na madapol namar sahit i totu kontekstual doon secara teknis molotung adong situa na adong talentana madapol denggad doi
alai akan napatut si dapolon ma di dapol na marsaiti ditikion somal na tu rumah sakit do puskesmas manang tu klinik nama dibuan akan namar sahit jala tu sima ro aka situa padita ruas parlado mandapoton huhut manangyakon namar sahiti anggiat di pasu-pasu debata namar sahiti dapotan hamalumon ni saitna panguluon ni tangyang ni hapursiaw nido namar sahiti jala di sesa Tuhanido nang dosana atik adong dosa diula namar sahiti ay debatado na mangula jala pamalupon marhite tangyang ni hapursiaw ni alanido umbayin didok na margogo situtudo tangyang ni partigor molo di haburjuhon hapolinon ni hapursiaw nyaka na pursiai ima molo toktong diulahon masitopotan dosa ma dot masih tangyangan dang adong naso tarpatupa debata namar sahit di pamalum namate di pangolu asal matakas hita porsia makangluhon hapursion nasitong di hamuna amanami nanami di ayat 17 1:10 di tangihon debatado tangyang ni si Elia tumakas taida hagogoni tangyang ni si Elia dada si Elia namar hagogoon dot namar huaso di si alai ala hapursiaon dot haburjuon ni si Elia do martangyang tu debata do umbain dia lusi debata tangyangi naposo ni debata do si Elia gumogo do huaso ni debata sian hukum alam ay na tinoppa ni debata do saluhut na adong laos di bagasan na termasuk nang hasyangan alam on huaso dot hagogon ni debata do na patuluson tangyang pangiduan ni si Elia gabedang roudan tu tanui 3 tahun ono bulan liling na tung maceliling jala ditangihon debatado tangyang ni si Elia muse gabe dilihon langit ima udan dungi di patubuhon tanuima parbuena isi si Eliaon amang inang joma do ibana tusod hita alai halubion ni si Elia ala jupang do ngolu hapursiaon di bana napolini dohot haburjonna dot parsitutonna martangyang ibana tu debata kualitas ni ngolu partangyangon ni si Eliaido na dipangido siya kita amang inang asa nang tangyang tape marhagogoon di patupa debata dang salabe tangyang ta molojupak kita makaburjuhon hapursyota patupahon akka nadenggani di tonga ni ngolutta makahulongi dongan joma doson dirita songo dia do amang inang hagogo ni tangyang tai so tung do naung medele hita ala tahilala jalat tadok di rohatta na so di tangan debata tangyang ta unang mata uhumi debata na solo manangyakon tangyang tai alay tasului kite majolo hadiriot taganup hita marsada-sada tikos do nang tahaburjuhon hapursiot tai marpambahenan na denggan tu sude jolma hita atik nang marpekpeng do hapursiot tai gariada tahe nunga mate hapursiot tai say tadok hita na porsia hape dang marpambahenan na denggan be hapursiot tai totu nunga sala be nang tangyang tai ay holan tu hadirot ta do hita martangyang totu dang ditangyon debata be tangyang sisongoni dang marhagogon be tangyang na marsipaula guarna alani disosoy turpukon hita sudena amang inang asa makaburjuhon jala margogo ma martangyang sialani hapursion napolini sialani na mangolu lamtang hapursiota marhiti aka pambahenan na denggani songon ruas lansia hamu amang inang hita saluhut na nang sudah gogo hita sa sitong na holan tangyangi nama tapangasahon di ngulut taon alay naing magabi aka si partangyang na marhagogo oni hita di huriat taon ay tangihonon ni debatado tangyang ta asa lam jupang na denggan dot hasadaon sa roha mahita sa pikiran
kesehatian di huriatta, dot hamajon ni sude ruas dot huriatta patupahon na denggani di tonga masyarakat lam marsitutu mahita manginang mamaritahon barita naului tarumubi mahita marhite parange na denggani. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata moliate ma di pasatra nami tuho Tuhan alanunga di pakulingi ho hami saluhutna marhite hatam na badei na mangidoho tuhami sudena asa marbenget ni roham hami jala marpakirimon di bagasan si taonon hami ganup hami marsada-sada di bagasan haporsyon na mangulu mahami Tuhan lau martangiang pasahaton ngulu nami pasahaton sude pangidon nami tuadupanmu lomo ni roham manasaut di tonga-tonga ni ngulu nami ale Tuhan di son buah kami sude akan na tua-tua nami Tuhan amanami na nami secara khusus ima AKBP Kramat Jation tatap nasida Tuhan mulu adong di tonga-tonga nasida na di bagasan kurang sehat. Hodo Tuhan paddaw ni nabuluni. Pamalu manasida sian parsahito nasidai. Leon hagogoon. Leon hasabaro Tuhan. Marbenget ni roha nasida Tuhan manaw ni. Asa jupang. Titikina ima hamalumon nasekui ali Tuhan. Nang songonipos roha nami. Molo adong di tonga-tonga nasida na di bagasan arsak ni roha. Hodo na boy mangapuli nasida li Tuhan. Apuli nasida. Molo jupang di tonga nasida li Tuhan. Aka siarsak konon. Manang si parutlon nasida li Tuhan alani ekonomi. O Tuhan nabasa. Hodo sumber ni hanguluan. Lehon ma dinasida Tuhan akan narikoti. Pasikok mangulu nasida Tuhan. Unang adong na di tonga-tonga nasida marsak. Apalagi nunga tung metua nasida li Tuhan. Dang adong be hagogo nasida. Olan mangasaon asni rohamima nasida Tuhan. Hami saluhut na. Alani Tuhan pos dorohan nami. Toktong do di saryoko ngulu nasida ganup. Jala Dileko Tuhan semangat na baru dinasida salutna. Atong jalo matang yang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dihamuna amanami nanami tapuji matuhatta marhite edde 427 dungi tapasa ma peliatta tutuhatta. Marede mahita. Tangyak kon ma peliatta. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilihon mi tu hami plenami tuho, sejalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asaw parhasyak kami plenon, patibulhon na rajan mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang islenlon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita martangyang ditangyang ale amanami.
Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banua tongaon song na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu, ay hodo na punah harajaon, dot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Tajalo mapasu-pasu nasihat Tuhan debata. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dot holong ni rohan debata ama. Dot parsauran ton di porbadia ma. Mandungani hamu saluhutna. Amin. Di hamuna manami nanami na tua-tua nami. Nungasipul be ibadah pehadetta. Di kisadarion. Di pasu-pasu Tuhan yang mahita saluhutna. Di leo mahai pason. Salam sehat ma di kita salutna. Horas.